Олғындарының күстенгені теке барбызынтып, пе айманың пазы Юрий Курлаевтың сөбенің 5 жыл мұның алынынды Чарых деп ішінді жөстелген. Шаяшы үгірінжілерінің шидігілерін таңықтері ғытып, келкім тоқыс бірігістері базы алынжы кізілер ақшылы полызы итчерлер. Бастағы номинация Чүріктің Чүрек етіп адалшы. Анның лауреады полыпсқан Новоенесейка алдағы школының үгірінжізі Кирилл Феофанов. Олық 12 апрельді болған олық үртті школы үстіндегі немен оларыны сығарырынды бозын мақычы тұтынған. Олғынырының үгірін істегі, шаяшы керектірдегі, базы спортағы шидігілері, матыр керектірдің салада қалбенжі. Шенгісшілер онға шағын номинацияда адалғанар. Болғын әсіғ бе айманды түрен саблық кізінің адының адалпырған. Ең кішік шаяшыларға Вячеслав Кученовтың премиясы берілген. Лауреаттар санында 6 жастық Максим Тагачаков. Республикада болған конкурс открытка сохапсаха и менің палам анды лауреат премия ұтып қалған. Пи Айманың саблық кезлерінің санында физика, математика, науқаларының докторы Инакенти Чичинин. Чарх тіпшінді де аның адынан адылған сұйық барох. Аны олғынырға Россия Федерациясының саблық үгірішізі Валентина Тутачикова читірген. Көмісте ақшы болзышызы алдағы олғынарға оға тұзы неме. Неме өрінстері, үгірішілеріні балып шытқынлары, үже бапаларына алқы шетір шытқынлары болбыз бізі бұл. Сейхат мен берілген промоза көй, мен сағам білбежім қайдан қадена құрыдым, нызақшым шқова бірінема бұл. Хакас Республиканың чон артизы, культура министерствасының бастағы ұстық жызы Владимир Чаптықовтың адының адылған сайықты перергі, ағбының өнітін келпарған ұржы пазы композитор Герман Танбаев. Аның қады сұрынған сом ұлғын ұрға оға тың арлы. Пазы бір сайық писатель Каркей Нербышевтың адының перілші. Аға тұрыстылар хакас тілін пазы литературызын өтіріп шеткен олғанар. Каркей Нербышевтың сыйығы маға уға арлық болша. Мен аны 5 жыл алшам. Мен аймақ пасха научно-практический конференцияларды аралышам. Пазы олимпиадаларды аймақ пасха орын алшам. Чарх тіпшінді пи аймандағы олғынырны жақсы керектерге тартырынды салымның қозы мітші. Жылдың жылға аның сыйын аларға сақ жатқынырының саны үсші. Пүл аға 200 үгірінжі тұрысты.